O le vai aso asau, peona iai I aso lufu lima o Aperila I tausanga uma, e whaamana tuai se aso whaapitoa I le larulangi, o loo a fia I foi ma le tatou atunuu I nei aso whaitawina o Taua o le Anzac Day. O le Anzac Day, ia, polo whaa o lono winga o le aso leo Australia, New Zealand, ia, ai mai se foi le maisi atunu o larulangi e iai Peresetene ma Samoa. O le aso lea na whaamana tuina ai le soifua manu o nai Fitafita na maliliu, foi na atu o lato wola. Mo le tau o larulangi sa atu lai mai le tau o mua larulangi I le tasiva surbaltasi, ia o le ana whapea o na maliliu ai le ano Fitafita I New Zealand ma Australia. O le vaenga au fo'i a New Zealand sa whapena o na awai nisi o alum whanau mai Samoa, ia e meise fo'i le Pasifika I saute, ia I niwe ma Larutonga, ia ma Tonga, ia peo na Fitafia, ia I leo se aso e na o le whaamana tuai o le tūlanga o le Taua, ia ai peo le aso nei na whaavae mai ai le nau ta inga o le larulangi, na ia le tūlanga o le file mū, ia ma le saunga le mū o le larulangi. O le whamanatunga la o le aso o le Anzac Day, ia o le aso lea e tātito mana tuai, I le sautonga leo o tātou maua I le nei vaitau, o le mafuanga le nā. O le aso fo I lea e whamana tuai ia tūlanga le lei, ia o winga fo I o I lātou sa awai I nei Taua, ia o le vā o lesi Fitafita I lesi Fitafita, o le usitai, o le tūlanga whaaloalo, o tūlanga fo ia po qualities ia o comrades, ia po Fitafita, e se le tāua I le soifuanga ua tātou wola ma tau soifua I nei, a mei se lava le tupulanga, ia e ao lava o na mataituina ia ngawaa nei wha Fitafita, ia ua tele na le maua I tonu o tātou tupulanga talevou I le nei vai tau. Ia peo le nganganga o le Anzac e whaamana tuai le e fo ina foa I o lato wola. Ia o e fo ina whaatupula ia le file mu. Ia lewa iai le tātou salatonga, tāte whawhitai ai pea e ui lavo male liu I lato a o lo soifua mai o lato ainga maunga tupulanga na amata mai ai lato. Ia pei whaamanatu ai fo'i o tātou tangata Samoa, ia alo ma whanau. Ia o Samoa fo'i ele I file mūron tūlai mai, sila fia sa tātou I lalo fo'i o vainga whaakolone, ia sa whapena fo'i na pūlea tātou mo tātou polonga fo'i teimi o le nawai teimi o le whaakolone. Ia a wo o mali teimi nei, ia o maua I tātou le saalotonga peo na ieiro tātou mālo tūtou tasi. Ia, ono le mafuanga le nā, iei na mua au, mua I foai o lātou taimi, o lātou soifua. Ia, I tautu ai, le tātou malo, tautu ai, tātou ainga. Lea wa lai o na whapenei o na maua I tātou, le fia, ma le saalotonga. E ui lava na tūlai mai foi I nisi o Taua, I le wā Ukraine, ma Rusia, ia o mea lava whapenei, o lo tau whaipea e le tua I lalo le tātou whaamanatu pea o le Anzac, ma tātou whailoa I larolangi, whailoa tu fo I Rusia ma Ukraine. Le ai, e maua lava le toa file mu, pe a nofo lei ma mafau, ma whaamua pea le atua I mea tāte manatu iai, ma tātou manao iai, tu lai mai nei whaafita uli, ia o mea lava o lo pena iai li nā vaiteimi, ia o lo whaapena pena tupu le vaiteimi nei o le mana o tele, ia po le nau fo I le pawa, ia a tātou I nei Samoa, whaafitai le tua o lo o maua le toa file mou, wa fo ni vesi e inga sa tātou iai, ile ai o lo maua lunga lava le to wha ma le whautanga, mai se lo tātou whaatutua I le tua na whaavai ai lo tātou atunu. O leua maua ai tātou I manu pe on tātou iai. O le aso la lufu limo Aperila o le vaveao leo le aso ngfua. Ia o la whaamanatu ai le nei sauninga e pe on whaatino I lea aso I tausanga uma. O le aso fo I lea o le whaamanatu ai nisi fo I o toa. Ia po o e fo I na tautua ina le tātou atunu I le teimi o le mautinoa.
ia ua foa'i fo'i po o masa'a o latou toto ona o tatou ia o le polokalame la ua fa'ata'atia nei e le tatou fa'alapotopotoga o le RSA ia po le Return Service Association o i latou ia o lo'o o fitafita ia manamālō ua toe fo'i mai ia o a'u nei o lo'o Peresetene le taimi nei le Asosi ia manisi fo'i o uso ma tō whawhine sa whapena ona toe fo'i mai o manamālō ia o i latou na o lo'o taimua i le nei whaamoemoe o le tūlanga lava ia le Anzac ia o se sauninga whaavā le malo ia o lo whapena o na mātou so tai ai ma le haikumsina o Australia ia whapea ma le haikumsina o New Zealand i Samoa nei ia wāle tu whaatasinga o le polokalame o le aiai ia o le polokalame foi ia o le a awaiai le a malu le malo whaatasi atu ai ma le tamaitai Palemia ia ma le kapeneta mamalu ia manisi foi o le au wala ulia o la whapena o na wala ulia awa le awai atu i le tatu sauninga i lea tai au. O le tūlanga masani lava o le sauninga ia poto atu le awhia i le Aperila ia ona amata alo ia lo lea o le sauninga i le tau le ono. O le tūlanga o le nei tausanga ia ele o se tūlanga whaingofie pe ona tatu iai lalo tūla fono le vavau. O le atatau pea o na usita ia tūla fono uma le tātou malo o wā lava le malu pui o le tātou watunuu i le whaamai. O le tai au lea ia o le manatu o le ale aise tūlanga fo i le tatala i le atunuu o ai lava i fia awai ia na awai maila ia ai o le a whaatanga na o i la tau o le atu ina atu iai ia tusi wala ulia ia o le tusi wala ulia o le a whapena tu ina atu i le imeli ono o le teimi ua vave o lau tusi wala ulia fo ile na e te whaalia i leo i lea tai au pe a wala mai i le tātou sauninga ia vea lea mapasi ia po pas e te tauala mai ai i le tātou sauninga i lea tai au a le aisau tusi wala ulia ia e te talo atu ma le whaaloalo ia e mwhai lava na tātou a waipea le sauninga i lunga o penga te whailangi a Iosefo i le Facebook ia o la iai le live o la atu i natu i le tātou media ia e whapena o na tātou whaatasi ai i le service i lea tai au ia pe o le o tonga atu na o le tātou pokalame a maea le pokalame pe o na iai le sauninga i lea tai au ia o lo iai le tūlanga masani o le mālu o le tai au ia o le a whapena o na host e le tātou New Zealand ma Australia haikumsina ia ma le tātou RSA e eise vaenga Taua e fia whailo atu i le tai au lea o le sauninga i le aso lofuru lima le aso ngafua lea e le totele nisho le atunuu wala au mai e fia tu ina atu o latou teu whaaloalo po le Reef Lane i luma o le tātou wati ia o le wati o le memorial lea po le maawhamanatu lea o tātou fitafita i le tai au lea ono tūlanga o le vavao o lo iai ma tūla fono o le koviti ia e ise manatu whapea e le mawhai e tangata uma ona awai i le sauninga le tai au lea ma tu ina atu a lātou teu ia e whailoailo lātou whaaloalo o le mea la whai ia o le a mai al sauninga le tai au lea o le a iai pea ia kāts ia po ali i leo i luma o le cenotaph ia po le maawhamanatu e leo ina ma kāt le tātou maawhamanatu ai la nisi e fia tu inatu ino la tu teu i mwhai lava na su mai ma fio mai fo i teimi ese ma ia maua pea le whaavava ina ia alo ia pea le tū la fono a o la iai pea li leo e whaamamaluina le tūlanga lea ia whaapea fo ilo tātou media i le nā tai au e whailoa tu fo i le tātou i o la iai fo i ali leo i le tai au lea e pui i le tūlanga o le whaatinonga o le sauninga a iai nisi e lo iai ni valaulia ai o lo fia o mai ia e le mawhaina o mai lātou i tono o
o le area lea o lo whaatino ai le sauninga, e tau pea na alo ia I lalo ifo le se lau ia tangata I to tono le area lea ma la matai tuina fo ila leo leo ai saula le isau tusi walau lia ia wheningalo malie o le a iai se tūlanga fo ile le a tau fia lo o mai tonu o le vaenga leo lo whaieli sauninga se I mai al sauninga ia fstoa maua lo leo lo wanoa e tu ina mai ai lau teu whaaloalo ia o nisi vaenga ia o te moli atu le nganga whaftai I le tatou malo I le tusai fo I ma le te talaina o se vaenga ina ia mawhai o na whaatino le saotonga o le atunu I me masaniai ia ai wa vea fo I ma se vaenga o mwhai ina whaatino le nei sauninga sa iei ala manatu o le ale o le tatou sauninga o le Anzac nei tausanga ia a lewa iei le avanoa ia le mafuanga fo I lewa whaatua iai o na whonga atu le tatou atunu o le tatou sauninga ona o le whatua maua le whaiunga le kapenita I le amatanga o le vai aso nei. Ai alo maia tātou whaamamaluina le tai au ma tātou tō manatu. Ia aua pēa nei whaangaloina o tātou Fitafita I o tātou loto mo tātou langona. Eo whionga whamare mole ia ni tūranga leo le aso malolo ia mo le tātou whamoe le aso mafua. Ia utapisa fui ni se whapea mai pe le te tau ia o na toi whamamalu se aso malolo mo le whamoe le aso mafua. Po le tūranga wo iai ia le vaenga whamare mole le whaunga kapeneta. O le mata upu lea o le aso malolo ia to tele lava nisi o lo talo fo ima ma whaatali le tūlanga pe maua se aso malolo pe o na masani ai le Anzac po le silafia o le nei aso malolo sa ave ese ina ma whaale tūla whanoina leo mafuaina le toi whaamaluina le aso o le Anzac ai o le naunau ta inga lava le mātou whaala portonga leo le RSA na ia toi maua e le atunu le aso malolo ia whaamamalu ai le tāua o le aso pe on tau whaafonga mai ia wale ngata I Fitafita I whafo ia o Fitafita fo ia le tātua atunu o alum whanau na aua iatu I le taua le aua maadiliu ono le taua o lea la o le aso ho ila le e patino ho ia I tātou I Samoa ele na usila ma Australia ma lalang ai teimine ele I se whaatalanoanga alo ia o le tūlanga o se aso malolo ne ele manatu ono le lava tātou I lalo o tūla fono le koviti ia ave pea le mua le saonga le mua le tātou atunu mai le o se teimi fo ne e fina wina I se tūlanga o se aso malolo le Anzac ia o la fo e whai aso le li a tono le tausanga fau pe a tātou au lia ia a tonu o le a watu sao ai se finangalo fo i le malo pe tu sai pe tala fea ngai fo i le aso i le whapea e o kometi iai feutanga ina ma le au whai pisinisi iai fo i ni manatu fo i o la awhaalia ia o e ao manongi le tūlanga lea ina ia maua i se unga le lei ia pe mau e fo i se fautuanga le lei e watu lumo le kapeneta mo sao lato whai unga